Una de las cosas que siempre preguntamos en la historia clínica y que nos parece muy importante es si el paciente infantil ronca, ¿vale? Porque es verdad que si ronca hay una alteración en la respiración o podría haber alguna alteración en la respiración. Sabemos que la boca tiene 4 funciones que son muy importantes en la boca, que son la masticación, que es muy importante y es para lo que sirve tener estos molares y los dientes, que en ello afecta, para que haya una buena masticación, la respiración, y todo ello va a llevar un equilibrio que actúe en la deglución y en la fonación, en el habla, en cómo traga, al masticar y al respirar. Entonces, si un paciente, cuando nosotros por ejemplo que vemos los odontopediatras, vemos a los niños muy pequeñitos, siempre preguntamos en la historia clínica si el paciente ronca, es una de las preguntas que hacemos en la historia clínica. Entonces, si ronca, tenemos que ver cómo es la boca, cuál es su oclusión, cómo está cerrando. Si hay alguna alteración en la oclusión, lo vamos a apuntar y vemos que ahí hay una alteración en la respiración. Y trabajamos con un conjunto de profesionales y siempre trabajamos con el otorrino, porque si vemos que ronca y además puede haber la exploración oral, unas amígdalas que son muy grandes, que son hipertróficas, derivamos al otorrino. Y entonces vemos ahí que hay un problema y esta derivación al otorrino es muy importante. También que le preguntamos más al paciente, cuando vemos que ronca, seguramente es un niño que se mueve mucho por la noche y entonces normalmente son niños que se destapan e incluso los padres te dicen que les ponen un pijama manta en invierno porque como se destapan tantos para que no estén desabrigados. También son niños que dan muchas vueltas en la cama y cogen posturas atípicas para dormir. Si a lo mejor un niño estaría durmiendo tranquilamente boca arriba, es una postura muy incómoda porque la lengua se va hacia atrás y si tenemos amígdalas un poquito grandes va a tapar, va a obturar la vía aérea y entonces da vueltas y vueltas y vueltas y acaba durmiendo como boca abajo, una posición como inclinado boca abajo, o incluso se pone un cojín en la barriga para poder coger como más aire, y esta posición pues ya nos indica que hay una alteración en la respiración. También todo esto hace que si el niño da muchas vueltas y se destapa, normalmente tiene sed y entonces pide o agua o leche materna o otros líquidos que los padres estén dando. Entonces si ya toma mucha cantidad de bebida por la noche, sobre todo a partir de los 2 años, que el sueño debe ser un poquito más tranquilo, sí que sabemos que el sueño es madurativo y se acaba centrando sobre los 5 años, pero con todo y con eso, si un niño se va despertando constantemente, ahí hay una alteración en el sueño y puede ser producido por la respiración. Entonces, aparte de eso, también son niños que se duermen a lo mejor más verticales, en la silla del coche o en el sofá, porque respiran mejor. También otra alteración en la respiración, pues son niños estos niños también se levantan como cansados y por la mañana los padres dicen que están como enfadados o disgustados y a media mañana, a lo mejor en el colegio o en la guardería, se acaban durmiendo. Entonces todas estas cosas nos tienen que hacer pensar que a lo mejor no hay una respiración correcta y el ronquido es una señal de todo ello. Entonces hay que evaluarlo. Entonces siempre trabajaremos en conjunto con otorrino, que es quien nos va a dejar la vía aérea permeable si es necesario, nos va a decir, mira, podemos controlar. Y si hay una alteración en la oclusión, entonces actuaremos. Que si son muy pequeñitos, a veces ponemos unas pistas, unos pegotes en los dientes para mejorar la oclusión, o vamos a derivar directamente a ortodoncia o vamos a colocar aparatología. Vamos a evaluar en cada momento qué es lo que necesita. También trabajaremos muchas veces en conjunto con la logopeda, porque cuando hay alteraciones en la respiración, hay alteración en la deglución y en la forma de tragar saliva, y en eso la logopeda nos va a ayudar mucho. Y también si hay maloclusión, pues hay alteración en la posición de la lengua y en la fonación, en el habla. O sea que va todo muy relacionado, y nosotros a veces vemos las consecuencias de una mala respiración y el ronquido nos tiene que hacer pensar que ahí hay algo que influye. El primer aparato en la boca del niño que nos funciona es la teta, ¿no? Poner la teta en la boca nos hace que el niño tenga una buena respiración nasal y un sellado labial completo y la posición de la lengua sea correcta. Entonces nos hace como el primer aparato de ortopedia, ¿no? La lactancia materna. Si no es posible, pues entonces alimentaremos con otro tipo, con jeringa, con dedo, con biberón, con tetina, con lo que sea posible. Pero sí que es verdad que si tenemos la suerte de tener una teta,
con pezonera o sin, no hay ningún problema, puede ser con pezonera, hace la misma función, nos hará como de primer aparato. Y es verdad que muchas veces los niños que tienen lactancia tienen como un mejor desarrollo de la boca y de la oclusión, que mejora todo el tema de pues que a lo mejor no haya tanto ronquido, aunque después vemos niños con lactancia materna y con ronquido porque tienen una alteración en la respiración. Sí que es verdad que si hay una alteración en la respiración probablemente lo veamos en la boca, porque como si hay alteración en la respiración y la boca queda abierta, no hay competencia labial, los labios no cierran y la boca está abierta, se deforma como toda la boca, ¿no? toda la oclusión. Entonces vemos muchas alteraciones, entre ellas la oclusión, que puede hacer que el paladar coja una forma diferente y sea mucho más estrecho. Al estar estrecho, si a veces se desvía la mandíbula, podemos ver una alteración facial, es decir, por ejemplo, pues una desviación mandibular que hace una simetría facial. A veces también, si el paladar es más estrecho, la cara también es mucho más estrecha en la parte de arriba, hace que el niño tenga ojeras y que todo eso también pues no descansa correctamente. Entonces es una serie de factores. También a veces, por ejemplo, tenemos algunos niños que si no han respirado bien durante muchos años, a lo mejor a la edad de 7 u 8 años, en el colegio, como están muy cansados, tienen como un déficit de atención, e incluso encontramos en la clínica niños medicados o con un diagnóstico de déficit de atención, y es un paciente que no respira bien. Entonces después vemos muchas veces que colocando un aparato que expanda mejoramos mucho la respiración, o incluso combinado con cirugía amigdalar o adenoidea o lo que sea necesario con aparatología, el paciente crece, respira mucho mejor, cierra los labios, descansa por la noche y todo este déficit de atención desaparece, porque es un paciente que ha ventilado y ha respirado correctamente y entonces ha dormido bien y crece mucho mejor. Entonces tiene muchas alteraciones, o sea, el tema respiratorio y oclusal tiene muchas alteraciones, incluso en la postura. Lo ven los podólogos, los ven los osteópatas, los ven los fisios, los ven los médicos, los pediatras, que hay un cambio postural y equilibrado del paciente. Nosotros, como ortodoncistas o odontopediatras, podemos actuar de dos maneras. La primera manera es haciendo una detección precoz de este problema, ya que nosotros pues vemos a estos niños desde que son muy pequeñitos y tanto en una primera visita o en una exploración pues ya podemos detectar diferentes cosas. La primera de ellas es un poco con el tema de la fisionomía de la cara, ¿no? Son pacientes que suelen tener una cara muy larga, con ojeras, están constantemente con la boca abierta, la lengua baja. Aparte de todo eso, pues durante la exploración clínica nosotros le pedimos al niño, por ejemplo, que abra la boca, y muchas veces lo primero que vemos nosotros son dos bolas que aparecen aquí en la boca, entonces ya podemos intuir que tiene unas amígdalas más grandes de lo que deberían. Otra manera que tenemos de detectarlo en clínica es con radiografías que solemos hacer, pues también podemos ver tanto adenoides o amígdalas que tienen un tamaño demasiado grande. Entonces esta primera manera de actuar es derivando, recomendando a estos padres que estos niños necesitan una primera visita con un otorrino, un especialista, que decida si estas amígdalas o adenoides se tienen que quitar o disminuir el tamaño. Y luego ya nuestra segunda manera de actuar es que estos niños que tienen un problema de respiración suelen tener en común que tienen un paladar estrecho, ¿vale? Paladar estrecho o paladar ojival, que se llama. Entonces hay muchos padres que preguntan, ¿no? ¿Y qué relación tiene el paladar con el tema de la respiración? Y el tema es que el paladar, que es este hueso de aquí, digamos, es el suelo de la cavidad nasal. Entonces hay una relación entre el paladar estrecho y esta cavidad nasal, que también será estrecha también, por lo tanto el flujo del aire se verá deteriorado. Entonces, uno de los problemas que hay en estos pacientes es que al tener una respiración totalmente bucal, es decir, por la boca,
están todo el rato con la boca abierta, y al tener todo el rato la boca abierta, la lengua está siempre en una posición baja, es decir, en contacto con los dientes de abajo. ¿Qué pasa? Que la lengua es un músculo que es el que estimula y ayuda a desarrollar una buena forma del paladar. Una de las cosas buenas es que este maxilar, nosotros, mientras que el niño siempre y cuando esté en crecimiento, podemos actuar y hacer que este sea más ancho. ¿Y cómo es posible esto, no? Pues el tema es que este maxilar está dividido en dos, y en medio tenemos una pequeña membrana o una sutura que a la mínima que nosotros ejercemos una pequeña fuerza podemos dar de sí esta membrana y esta sutura y hacer que este hueso sea más ancho. Entonces, esto se consigue gracias a un procedimiento ortodóntico que se conoce como expansión del maxilar o disyunción, ¿vale? Porque el aparato se llama disyuntor y consiste en colocar un aparato que va pegado en los dientes, se lleva fijo 24 horas al día, y realmente pues el niño tiene que convivir con él 24 horas, tiene que comer con él, cepillarse con él, pero es un procedimiento indoloro, los niños al final se adaptan a todo. Es un tratamiento que hacemos en el 90% de nuestros pacientes aquí en clínica, y al final a este aparato lo que hay que ir haciendo es dándole unas vueltecitas que se hacen cada día entre 2 y 4 semanas en función de la necesidad que requiera cada niño para ensanchar el paladar. Y luego lo que sí que hay que hacer es dejar este aparato aproximadamente un año para darle tiempo a este hueso que se tiene que formar nuevo. Claro, pensar que al hacer el paladar más ancho se tiene que formar más hueso, entonces este hueso necesita un tiempo para que acabe mineralizando y calcificando correctamente. Está aparte más que comprobado que después de realizar este tipo de tratamiento hay muchísimos estudios que hablan de ello, que no solo los ronquidos desaparecen, sino que también desaparecen las apneas del sueño. Niños que antes eran incapaces de respirar por la nariz pues pasan de tener una respiración bucal a una respiración nasal. Y nosotros ya, más barriendo para nuestro terreno, ortodónticamente también conseguimos que al ensanchar el paladar los dientes tengan más espacio para salir y puedan salir un poquito más rectos.